Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 21 te leh 24. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 21 te leh 24. Eˇnawˆ lehˬ, a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Maˍtuˇsheˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh 300 hk'awꞈ te toˇ leh, awˬ nu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, 365 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇnawˆ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha geh te toˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, laˬ tuˬ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ suhˍ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shinˉ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha geh te toˇ ve Eˇnawˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'eun g'aꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ puˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ ve htaꞈ g'aꞈ nyi leh, yawˇ awˬ chi teˇ hk'eun awˬ chi hk'e cawˬ jaw ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'eun g'aꞈ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yonˍ ve pa taw, awˬ pa teˇ gaꞈ k'o yaˇ nyiˇ gaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ lo yaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ lo chi hk'e maˇ heˆ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ aꞈ ceh ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ hpawˇ lo nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Eˇnawˆ ve awˬ pa lehˬ, Yaˍyehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˍyehˆ awˬ hk'aw leh 962 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve, Eˇnawˆ awˬ hk'aw leh 365 hk'awꞈ hk'e ceh a shaꞈ teꞈ taˉ leh, Eˇnawˆ ve yaˇ paˍ Maˍtuˇsheˍlaˆ k'o, 969 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ca taw Eˇnawˆ yawˇ ve awˬ pa kaꞈ co zuhˬ jaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ kaꞈ co zuhˬ jaˇ, yawˇ awˬ co maˇ zuhˬ leh 365 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve. 365 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ lehˬ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi sehˉ teˇ hto maˍ laˇ ve, Eˇnawˆ ve awˬ lawn G'uiˬsha geh te toˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 21 te 24, chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve. Hk'aw G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ geh k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'o chi aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ k'o, sha hpawˇ dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sha hpawˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ htaˇ teˇ geh k'ai g'a ve awˬ lawn, Aˍmoˇ liꞈ 3, 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Hk'o k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh te toˇ g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ loˍ ve pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ 11 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw Eˇnawˆ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ tuˬ ve chaw chi, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha geh te toˇ g'a ve Eˇnawˆ lehˬ, G'uiˬsha geh sha hpawˇ dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh, chaw yaˇ chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ. Ca taw Eˇnawˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi suhˆ suhˆ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca cawˇ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˍ suh k'a suh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ pyawˬ chehˇ ve, te toˇ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ maˇ g'a leh k'a suh chehˇ a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ ca kaꞈ ca leh maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ awˬ G'uiˬsha htaꞈ ca leh maˇ mawˬ. K'o, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ca maˇ mawˬ g'a k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ taˉ ve yoˬ le. Aˉ hteꞈ hpfuhꞈ chi k'oˆ taˍ ve naˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ ca leh kaꞈ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ aˉ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ te leh venˇbaˆ hk'aw tiˉ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te leh hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ chehˇ, ngaˬ hui aˬ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ca g'aꞈ ca la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh, venˇbaˆ yaˇ hk'awꞈ chehˇ a ve aˬ mawˬ ve shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Eˍdeˍhko hk'aw lo G'uiˬsha laˬ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ awˬ nawˬ hk'awꞈ chehˇ a ve le k'oˆ leh na nyi piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ venˇbaˆ te leh hpaw vaꞈ ve G'uiˬsha aˬ mawˬ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hk'awꞈ chehˇ a le k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ shiˍ la tuˬ, a shu yawˇ ve hkiˇ yawˇ k'awꞈ jawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ca hkawˇ nawˇ ve taˇ k'oˆ sheˍ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ ceh kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca leh maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la maˇ g'a ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca leh mawˬ peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hkawˇ nawˇ la tuˬ awˬ pon, bon maˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve aꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ te chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chaw aꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui nyi ma cawˇ aꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ g'aꞈ te laˇ ve chaw aꞈ ngaˬ hui cawˇ ve, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˉ pawˍ piˇ ve, ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ hehꞈ hkehˉ laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ tawˍ daꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ maˇ nyi gaˇ leh chiˇ baˬ ve, chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ le, yawˇ hkawˇ maˇ na ve chaw k'o, yawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi kaꞈ, yawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na ve chaw leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve chaw k'o, G'uiˬsha chi mehˆ hpfuhˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh shu aꞈ maˇ hawˍ, shu aꞈ maˇ hawˍ maˇ cawˇ k'oˆ chaw maˇ heˆ heˆ te a leh maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chaw k'oˆ chaw shu awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ, Eˇnawˆ kaꞈ G'uiˬsha geh 300 hk'awꞈ te toˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha geh te toˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, chi pa taw chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo Eˇnawˆ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ ca taˍ kuiˬ ca maˇ g'a g'a hpehꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Noˉaꞈ ve awˬ co-e geh kaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ k'o, Noˉaꞈ awˬ shu hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te. Yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, Eˇliˇsehˇ awˬ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsaˍceˍlaˆ awˬ co-e leh G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le nyi. Jawˇmawˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ paˉ awˬ chehˇ leh g'aꞈ te ve chaw hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ mawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve pa taw, jawˇmawˇ maˇ htaˇ ve, shu maˇ htaˇ ve, g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ a laˇ? G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a laˇ? Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma hawˍ daꞈ kaꞈ k'awꞈ hpaˆ daꞈ e puiˉ ve. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Donald Trump, သမ္မတ lonˉ Donald Trump, yawˇ geh lo miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve sha hteˇ lonˉ Elon Musk chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ daꞈ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ-oˬ, teˇ naꞈ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh awˬ paˉ hawˍ daꞈ jaˇ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma cawˇ daꞈ, hk'aˬ ma nyi ma sha tuˬ, hk'aˬ ma a loˍ g'aꞈ te kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hawˍ daꞈ maˇ g'a, cawˇ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh taˇ te. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ laˇ awˬ k'o, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ hkui yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ hkui yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Eˇnawˆ kaꞈ G'uiˬsha geh 300 hk'awꞈ te toˇ g'a ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ taˇ te. G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ pa kaꞈ nawˬ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ gaˇ ve. Eˇnawˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve ceh tiˉ 300 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ aˉ kaꞈ, Eˇnawˆ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve, Eˇnawˆ aꞈ nyi leh, oˇ chi hk'e te cawˇ law tehꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ pa taˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le, nyi ma pa ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇnawˆ lehˬ shu hk'aˬ ma haiˬ ve te kaꞈ te yawˇ maˇ te ve hk'e le, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ ve, yawˇ aꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa la leh G'uiˬsha geh k'ai ve maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ te toˇ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ ve, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve, 3 hk'awꞈ te ve, 5 hk'awꞈ te ve, 10 hk'awꞈ te ve, 15 hk'awꞈ te kaꞈ, maˇ peˍ maˇ pa la mawˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa la tuˬ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve chaw G'uiˬsha te ve kanˉ, ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui te leh g'a ve, ngaˬ hui te leh g'a ve k'oˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ, hpehꞈ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te leh g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui maˍ leh chaw yaˇ nyi ma pa la ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma pa piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o pa piˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Bon maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Yawˇnaˆ hk'e le naˇ, awˇ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ lonˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve maˍ ve, Yawˇnaˆ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma pa tuˬ ve awˬ yawˇ ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw yaˇ ve nyi ma k'awꞈ gu piˇ leh jawˇmawˇ lonˉ te leh ceˇ hk'a gaˬ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve pa taw, Niˉnaˍveˍ venˇ te luˬ ve htaꞈ g'a ponˬ taˉ ve k'oˆ ve, oˇ nawˬ aꞈ pa taw chaw nyi ma pa la k'aꞈ yaꞈ piˇ, maˇ pa la k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu maˇ g'aꞈ te laˇ ve pa taw ngaˬ daꞈ ve kanˉ te ve kaꞈ jehˇ a yoˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shu maˇ g'aꞈ te laˇ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Eˇnawˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve awˬ lawn yawˇ te teh ve deˇ deˇ yoˬ le. Nawˬ ve awˬ lawn aꞈ bvuhꞈ tuˬ ve lehˬ, nawˬ te aˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te aˉ k'o, nawˬ awˬ lawn bvuhꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ, awˬ ha hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve teꞈ deˇ yoˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te aˉ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ peh jaˇ mehˍ. 80 hk'awꞈ, 90 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui co co zuhˬ ve ceh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo shu awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui maˇ te aˉ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ aˉ ve ceh yoˬ. Ca taw chaw yaˇ k'oˆ ve chaw daꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, a shu yawˇ te teh aˉ ve hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi te co-e chi te g'a htaˇ chi hk'e te aˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ yawˇ te aˉ ve maˇ daꞈ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ te co-e oˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ chi hk'e te aˉ laˇ pa taw ngaˬ hui chi hk'e awˬ bon g'a ve, yawˇ daꞈ ve te aˉ pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ gaˇ ve. Ca taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn aꞈ g'aw ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ te aˉ ve kanˉ aꞈ g'aꞈ g'aw ve hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, Maˍtuˇsheˍlaˆ lehˬ 969 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ peuˬ k'o, G'uiˬsha geh te toˇ ve ceˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ. A shaꞈ ceh zuhˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te aˉ ve pa taw, 969 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ aˉ leh, yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ tuˬ ve awˬ lawn teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ tawˆ a k'o, liꞈ teˇ cawˇ-e ceh cawˬ tuˬ ve le naˍ, maˇ heˆ leh ngaˇ cawˆ cawˬ tuˬ ve le naˍ, liꞈ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ laˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve le naˍ, maˇ heˆ k'o liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ cawˬ le naˍ, maˇ heˆ leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui aꞈ nyi leh liꞈ k'oˆ laiˉ k'oˆ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la tuˬ ve le naˍ, oˇ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ lawn hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ shu bvuhꞈ k'o bvuhꞈ tuˬ cawˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma te-o le k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Eˇnawˆ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh 400 hk'awꞈ te toˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ nu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˉ ve yoˬ. Co zuhˬ jaˇ ve Maˍtuˇshaˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ Eˇnawˆ geh paw la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, hk'a mawˇ mawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇnawˆ hk'e le G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te te toˇ ve chaw hpehꞈ k'o, bvuhꞈ tawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ tuˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ ve leh ngaˬ hui te gaˇ ve chaw, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui te toˇ maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve yaꞈ nyi awˬ co-e k'oˆ chaw G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ tuˬ haˍ jaˇ laꞈ sheh yuˬ maˇ g'a htawˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha geh te toˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha geh te toˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'o nawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o, ca mvuhˇ guiˬ suhˆ cehˬ k'oˆ nehˉ a ve pa taw, suhˆ guiˬ k'oˆ awˬ shuiˉ hk'aˬ hk'e k'o, yawˇ kaꞈ awˬ shuiˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ yaˇ miˬguiˬ hk'aw nawˬ chehˇ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ hk'aw henˇ yuˬ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Oˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw Eˇnawˆ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ ve chaw henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ ma g'a teꞈ g'a yaꞈ piˇ. A yeˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pa mehˆ k'o, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve pui kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma g'awˇ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ taˉ ve Eˇnawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ-e ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ pa k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve, Eˇnawˆ lehˬ G'uiˬsha geh shehˆ a k'awꞈ hk'a gaˬ te toˇ taˉ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taꞈ teˇ nyi mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. 8 naˍ riˍ g'a te ve 10, 10 naˍ riˍ g'a te ve 10, 2 naˍ riˍ 14 naˍ riˍ g'a te ve aꞈ taˍ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi teˇ hk'aˬ kaꞈ chi kaˬ lo chehˇ leh a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve leh a shu ve kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ te leh kanˉ te peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ ve shoˉ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, ngaˬ hui yehˬ awˬ pon, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˉ awˬ pon, ngaˬ hui shu htaꞈ jeˬ shaiˍ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ g'a tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi naˬ gawˬ ve a pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo naˬ gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ puiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shiˍ law leh kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve heuˬ jaˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ pa taw k'awˇ heh lawehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ co zuhꞈ ha zuhꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˍ chaw paˍ mehˍ chaw ma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaꞈ puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, uiˍ la daꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh paw la sha la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw sheh k'ai laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ leh te ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve hk'aw te biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Kehˬ daꞈ ve